Aquí te van 3 efectos de sonido que harán ver tus videos mucho más cinematográficos. Risers. Sirven para crear un ambiente de anticipación, de tensión y también para agregar suspenso. Estos, en general, complementan los ganchos de tu video. Hits. Ayudan a crear impacto y también a enfatizar. Pueden ser usados como transición o en un momento clave de tu video. Ambient. Crean una atmósfera que le permite a tu espectador sumergirse en la sensación del mensaje que estás creando con tu video. Así que ya lo sabes, la siguiente vez que estés editando tu contenido, asegúrate de usar estos 3 efectos que seguramente harán ver tus videos mucho más cinematográficos.